Dieu donne au roi tes pouvoirs, psaume 71, 1. Quand devant la crèche au pied du nouveau-né viennent de s'agenouiller les rois mages, vêtements chamarrés, cadeaux de prix contrastent avec le décor misérable. Le roi de l'univers n'a ni trône ni couronne et ses mains sont bien capables de saisir les riches présents. Ce nouveau-né sans force aucune semble pourtant promis à un grand avenir. Dieu donne au roi tes pouvoirs, à ce fils de roi, ta justice. À ceci près que ce psaume 71 n'a évidemment pas été composé pour cet enfant. Il est certainement antérieur de plusieurs siècles à la venue du Christ sur la terre. On ne sait guère dater les psaumes, mais on pense généralement que leur composition s'échelonne entre le Xe et le 5e siècle avant notre ère. En revanche, ce n'est donc pas question de Jésus, dont personne ne pouvait prévoir l'existence à l'époque. Il est fortement question du Messie attendu. Cette espérance habite ce psaume 71 et en imprègne toutes les formulations, à commencer par ce premier verset. Dieu donne au roi tes pouvoirs, à ce fils de roi ta justice. Il faut avoir vécu la déception du régime monarchique pour en venir à souhaiter que le nouveau roi qui monte sur le trône de Jérusalem soit dépositaire des attributs de Dieu lui-même. La justice manque cruellement apparemment pour qu'on en parle autant. Et l'on se prend à rêver d'un roi qui consacrera sa vie au service de ses sujets, et particulièrement des malheureux. Il délivrera le pauvre qui appelle et le malheureux sans recours. Il aura souci du faible, du pauvre dont il sauve la vie. Nous le savons, nous chrétiens, nous baptisés, que l'enfant de la crèche est venu pour restaurer toute justice. Laissons-lui prendre les rênes de nos vies.